Worship te dar te lat lei. First timer gum ne ni. Second timer. First timer ni. Newcomer ne. Asiu ze tew ne kareube mai nane, i du tew lei, hangge, peting pi le kai de lau, tew ne kareube gene mi, a da tew mi bei ze na, i du hera ta tew lei bam ne si du, chipau ma lui de lei, si da ze anui haimena kinam dui kang, aige kang dui kang gu, anui peting pi bam na ge, hera ta ze tew mi ze tew ki lei ka, zaine tew ze bam peirei ne tew si rang ziegene i du, misui ziegene pau sam ki ne du rang lei. Job 42 verse 2. I know that you can do all things. No purpose of yours can be thwarted. Ele. Zaine pakenabe ge, pakenabe sambam Bible verse ne, Proverbs chapter 19 verse 21. Many are the plans in a person's heart, but it is Lord's purpose that prevail. Ele. Anui gu plan dai ki mei ze anui ne ning pa kai ze bam leu su du. Hera ne nang gu purpose, nang dage purpose pa ne i peibe zene, kedeime ne nang su chigene, teilung ai u, zaine si ze, kedeime ne nang su ge recognize tew rabe sui sang la leu lei. Chipu ziegene namai anui youth me, anui gu purpose dekau sing mei hebe ze anui study tew ra. Okay. Anui youths me, anui karunne, mi gu purpose lam ge study tew dege. Ya ne a ki kelak sia lei heu ra mei. Makana, ya ne aigum gu college ge a pui peu ne kai mak lei heu ra mei. Aigum gu standard ge lungsang mak lei heu ra mei. Makna, ya ne Imphal ge, Delhi ge college te tau mak lei heu mei. Anui complain tewbe sui mi zeu lamui lei. Mpui mpeu du ge, mi gu society du ge, mi sim kina du ge, mi gu leaders me du ge. Chize anui mi gu purpose zaine. Anui gu Hera ne anui du ge purpose peibe de si mi mak pi ne lei kaseube i. Ra ne lei. I ne illustration story kat nangnui du ge share tew ra. Anui hang purpose peibe ze anui, Hera ne anui hang purpose peibe ze ngkau lau hebe si mi ra hang ziegene. Nda ting singbang kesum lung la leu lei lei. singbang ze personify tew da. Singbang ze, kesum ze, dibe dege, penui lui rai da, ti da, ti sam, ta ta, ’mpuin dai bi dege, zena ramme tat kame ramme ne, penui du ge, singbang peluibe, penui luibe ze, kesum sapria, ai bi dege, zena ramme ne penui du ge, compliment ibe ne pei ze, penui ’nrin i ze, singchu rei lei. Singchu da, penui mature tew dang ka, penui du ge, teilung ai buibe gu stage ge penui ka lungsang di lei. Dege nakat â ne, singbang kesum sap ze bamme bam ge, zena ramme wang ze, heguang ki wang ze, singbang kat dage kuikau lei lei. Chizang kui rabe bang ze, panrimi ze namai heguang ki ne a su teilung de lei ze, pesui ze bam lei. Kuikau lu ze teilu tat ze, mistrime ramme ne teilung ai zu ze heguang bam hangge teleu zun ai de lei lei. Ibi dege pa ze panrim i ze a, namai a kedeime ne a su ge teilung ai la da, de lei lei. Ige singbang kena sap ze bambe, singbang kena ze, ’nsi ze, as, anai du ge kedeime ne ’ngkuang teilung ai leu mi, nai le, kuâ ze bam de lei. Dege nakat â ne, zena ramme him wang dai lu ze, kelaime ki ne wang lu ze, singbang kat kuikau dai lei lei. Kuikau lu tat ta ’ngka, tat lu ze, chi singbang kat tu ge hekibe, peluibe, kelaime ne teilung ai ze, pa lei ze, panrimi ze, a, kedeime ne namai a su teilung ai bi da, ze pesui ze la lei. Ige singbang kat pe karunne sa bam de lei lei. I za anui hangsum ruage du sia bibi mi za. Achu ge kedeime ne teilung ai nei mak bi mi za, ze, pa, lung ma, ze bam de lei. Dege, nakat â ne, sipaime ramme keleulia wang lu ze, pesu ge, kuita, kuita pa de lei. Dege pa ze as, asu gane, kelaime, lungheume, penui zi tatme ne teilung ai mak ra bi lau da ze, chipau bang ze, kuitap, kuitap lu ze, tat ze, pesu ge tangtap, tangtap lu ze, cross kangge teleu lei lei. Dege, cross kangge teleu dege, pesu ge ze, sumai dege, anui rapeu du ge, hiaibe cross la leu lei lei. Dege, pa ze realize lei. Pa ze pe karun ningkeu ze, pesui sia ze, pelung mak ze, pe karunne pesu siang la leu lei, heleu su du. Namai â ne, kedei peireige, purpose tilangbe, herui sie ge kedei peireime du ’nri rabe, le peu anui rapeu, na du ge achu ge hiai da heu, i a gu purpose ne dilang da heu ze pa, pesui ze, pa, i ne a pau ruga lang de lei ze realize de lei. Chipau ziegene namai, youthsme ramme nangnui gu purpose, nangnui church leadersme du ge mei, ’mpui'mpeu du ge mei, zene nangnui kau kau complain tew ze nangnui karunne, nangnui mi karunne lei mi su complain tew lei. Tâtewbe ne lau bi ze anui society ze judge tewbe, oriented tewbe society lei. Church le su dai ta da. Any. Takai bam lei nige. Azangpui heu lei ze, azangpui heu kau lei. Azangpui i mi leng du pepui nai peu heu ta lei e. Azangpui ’nchui sang da, lei sang da, leng du pepeu zau sak chi lei ze. Ze, judge tewbe gu, judge oriented society lei di bam ze. Hebi dige a gume gene singsu bi ge, a gu mâ pethâu mak lei, chi bi leng du, anui lung, anui lei ze mi lung e rimai di bi ge. Miramme ne mechu za se mak gu lo sangbe, mi karunne mechu za se da lei. Mi karunne, as ya bui mak kume, ya heu kume, as ya heu na miramme heu mak ke, ya heu le ya ta de, heu mi heu. Ze, mi karun sangbe. Hera gu, Hera ne pelui ze ’ndamaibe appreciate tew gai mak ze, mi karunne sangbe, mi karun le, mi karunne heu judge tew ze bam bam de lei. Chipau ziegene, anui namai, Hera gu purpose si mi ra. Anui kelaipeu tewbe mak le bui, lesi chilangpeu tewbe mak le bui, zaine leader, anui ruage leader pung mak ze bam le bui, member tewsang tew ze bam le bui, selun du Hera gu purpose dilangbe â ne. Nang dagene tâtew dau bui lei, ze rang ni lei. Kedeime hang lei sua ma, Hera ne lei sua ba nang du, nang su ge purpose dilangbe nang dagene teilung ai le bui lei. Chine anui Hera ne tâtew rabe ze, anui lung le kai ze, accept tew ra hangge, hegui kuâ bam ra. Hera ne anui hangge purpose peibe nang ne namai discover tew lei dizai na, Hera gu purpose ze anui tei ntip kai ra. Hera gu purpose kibe, Hera ne mi hangge talent kibe peibe, Hera gu purpose gene Hera ne kaningbe tewpui sing gai ra. Anui heu ramme dage la lau. Anui heu ramme dage la lau. Heguang ram hangge pei zu ke. Heguang ram hangge pei zu ke. Sang mak rei lei, sang mak rei lei, sang mak rei lei. Hei Khrista hangge helui guame lau. Hei Khrista hangge helui guame lau. Seikam lakme gade ramme ze. Seikam lakme gade ramme ze. Ngadime ze pei mak zai. Ngadime ze pei mak zai. Tingwang suage daikau sa ra. Penui zai mi anui dage kie gu lei. Anui dage kie gu lei.